Allora, zitelli, chì hè? In corsu, cumu si dice? In corsu, cumu si dice? Una mela, brava. Di chì culore hè? Di chì culore hè? Giallu. Brava, Pauline. È quì, o zitelli, chì hè? U fichetu. U fichetu. Brava. Di chì culore hè? Arancia. Arancia, brava, Pauline. Avà emu da cantà a canzona di a mela. Allez, semu pronti? Mela Minetta, mela nostra, tutti, tutti quanti. Mela Minetta, mela vostra, tutti, tutti quanti. Brava! Emu da cantà u margò. Allez. U melu margò chì porta zò zò, a so gazzetta appena fiurì per esse pulì, so casugella. A via, a via, a via, a via. Brava! Titì, chì hà in capu? Hà u caldu, eh? Chì hà un cappellu. È quì chì hè? A sciarpa, a sciarpa, chì tene caldu. È a lana, u so vestitu hè una lana, u pantalone è i scarpi. I scarpi, bravu. Questi sò i scarpi. I scarpi. Allez, allez, ma canta. Allez. Corsu, Corsu, la.